Yog niag pog nrog siab phem no, tso quav rau kuv xwb, nqa tuaj ua su xwb, niag hmo noj lwg thiab, kua txob loj kib. Tag kis no nws khawv quav mob plab ntshe nws cia tso rau kuv nqa tuaj txhob twm sib ntag mas. Tsis hais noj li os ntuj. Tso tom pog los. Niam, hais koj sob. Tsis ntag, ces koj mus teb no koj los ntauv luaj. Tom no, koj, muaj tsis kuj mam hais mas, cov rub tej mob luaj no na. Zos tau los txog na. Es muaj tsi na. Hnub no koj ua tsis ntim su kuv, koj muab cov ua ntim kuv yog. Es koj twb tias koj nqhis qe no ces kuv kib qe koj noj xwb mog. Koj tus koj ua saib tsis taus kuv li, koj tus koj. Kuv saib tsis taus koj tiag, koj twb saib tsis taus kuv na, koj twb mus tham hluas nkauj li. Kuv kuj ua tiag. Kuv muaj teb na, khwv li khwv na, koj ua tsis li koj kuv li. Koj los mas koj tham hluas nkauj kuv thiaj ua los koj los, koj tsis tham kuv tsis ua na. Hluas nkauj cas na, tej mus teb na, mus teb na, khwv li khwv na, tshaib plab tshaib plab na. Ua tsis koj, koj tus koj, koj xav mag ntaus los cas? Koj na xav mag ntaus, hnub ib koj paub moog yuav tsis tau ntaus yog. Koj tsis ntaus kuv thiab. Koj ntaus tiag thiab. Kuv ntaus tiag na ho. Koj tus txhaum na, koj tsis paub los? Koj tus no koj txhaum mas. Koj tsis ntaus kuv os. Ntaus los. Koj tus, koj tus koj. Koj ntaus mas koj tseem ntaus kuv no taub hau no. Ntaus tau tiag, ntaus kom tuag no. Ntaus koj, koj tus koj ntim qhov kuv. Koj tsis tas no koj kuv tsis ua no koj na. Koj, koj lub siab no tsis yog neeg ua li koj ntej quav na tsi no, tej noj mov thiab noj muaj zog na. Koj tus koj na, koj thaum nkauj na, koj tsis pub kuv npau taws tau cas na. Npau taws ces thiaj ua ntawd tiag. Muaj phum cav nrau thiab twb ntim no, muaj ntim no. Tsis ntaus kuv thiab, koj tus koj tuaj txhaum, koj puas paub? Koj lub ntsej muag koj ntaus kuv koj tsis ntaus kuv yog. Kuv hais koj ua zoo zoo thiab na. Koj kuv li tau tag, koj ntaus kuv xwb na. Ntaus tiag, ntaus tas muaj dab tsi mam tham. Koj li koj mus tham hluas nkauj los koj los ua phem li koj kuv los. Kuv mus tham hluas nkauj cas na, kuv mus teb los na. Twb koj quav kuv thiab na. Tsis muaj phem. Phem ces tseem koj no. Muaj plhus koj, tej mus teb no khwv li khwv na, tshaib plab, ntim quav koj ces koj yuav pom koj. Poj niam dab tsi? Zoo qhov kuv maj mam zog, kuv tsis nco qab xuas txuas koj ces yog koj twb ua ya koj li. Tuaj no mas kuv hais koj, muaj xav mus xav los lawm, kuv niag poj niam poj rog no phem dhau lawm. Ntshe kuv kawg yuav niam yau xwb os. Koj niag poj niam no phem dhau lawm. Yus mus teb khwv npaum ntawd tseem ntim quav thiab mas, kuv yeej hais kiag tias yeej phem dhau ntag. Yog mas, hnub ib ntim quav rau ib noj ntawd, npau taws tas tas, kuv tsis tuaj nti kuv tsis muab daus kiag los xyaw koj qhov mov thiab ua koj tsis tau zoo noj, wb tseem tsis tau noj thiab. Npau taws kuv los txog tsev kuv thiaj muab kuv niag poj niam ntaus ib cuam ntshe, ntshe Sab thiab no, kuv nrhav no. Koj tsis ua zoo, ntaus tuag pas nrhav taws tuag koj tau lav no ho. Tus nrhav nce taub hau no ces tuag pas xwb tiag. Ua zoo na, tsam kuv ho tau mus hu tshwj kav kav xwm thiab. Tej poj niam no phem dhau. Txog thaum koj ces tsis pom qab ua cas li as. Pom tshawj. Es puas tas koj hais ntawd, koj cia koj hais dag. Hais tsis na, qhov koj yuav niam yau na. Yuav cas hais dag, hais tiag tiag ntag npawg. Tab sis mas kuv tseem xav hais tias muaj niag poj niam loj puag rau ntawd nrauj los yog yuav yuav los no xwb xwb. Koj xav puas zoo a, yuav nrauj tso los cia li ywj yuav niam yau a. Nrauj, yus nrauj mas yus yuav poob nyiaj li. Yuav kiag los nws tsis txaus siab yus tawm yus thiaj tsis poob nyiaj ho. Yuav kiag los no. Ua hais npawg, tus hluas nkauj no na, ntawm wb thiab tus hluas nkauj no na mas wb yeej ua nkauj nraug dab deeb zoo li no, hais tias hais ncaj qha tias yeej tsov ntsuag tas lawm no no mas. Wb yeej tos qhov yuav xwb ntag. Tsis tau sab laj koj los lawm. Yog li koj kuj zoo thiab, yog koj yuav kiag nws lawm no ces ua kiag txiv laus txiv hluas no ho. Yog, ces tseem zoo tshaj phooj ywg thiab ho. Yog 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 zoo. Tab sis kuv tuaj no, qhov kuv tuaj sab laj rau koj no mas, yog tias yog kuv yuav yuav kuv niag no na, mas koj yuav tsum tuaj pab sau tej twj tej tais tej txuas tej piam na. Yuav nyaj tsis npaum koj ka. Niag pog rog no tsis lav ho. Nyaum thiab os. Koj kom nws twb kav ntaus kuv na. Koj niag pog rog ko mas thaum thib mas kuv yeej xav tias tsis phem li thiab, txij kiag hnub mus ua zog ntim qhuav koj ces kuv yeej nrog koj tsis nyiam li thiab os, kuv yeej hais ncaj qha no. Ua no na, yog tias hnub twg kuv tau loo ces kuv coj los no mas, kuv hais kiag rau koj mas, koj mam tuaj ntxias pem tsev mas koj mam ua txuj tuaj sau ces tuaj qiv taws, tuaj qiv txuas qiv riam no mus tsev taws no na. Mas hnub ntawd kuv coj los mas thiaj tsis mag kws lawm. Ua li ntawd, txog hnub ntawd koj hais ces kuv mam tuaj qiv ub qiv no ces kuv mam sau rau koj ha. Koj puas paub na, kuv niag pog rog no mas phem tshaj plaws. Yog koj ua ib qho twg tsis haum xwb mas nws tsaus nti ib tog tuaj mas ua huab cua nyoog lawm mas koj tsis tau luag pliag pliag thiab ho, nyaum tshaj plaws coj nkaus poj phim vais xwb ho nws pog ntawd los. Cuag koj ntag. Ces kuv tseem txom tshaj plaws xyov yuav ua cas na. Yog zoo li tej niag ntsaum tej no mas kuv hliv roj txhuam ntais ua kom zaj ntshis xwb os, nws tsis zoo ua li ntawd na. Yog nyaum cuag koj mas heev tshaj cov dab neeg phim vais lus ua ntuj tsaus ntais tuaj ntawd ntag tiag. Cuag cov ko thiab, cuag cov ko ua huab cua tsaus nti tuaj npau luag npau luag yus tej vaj tse no mas ua rau yus xav thiab ces zoo tej tsis muaj phom zoo yus twb luag tais no. Ua kuv poj niam no ib hnub no mas nws peb plaub hnub tsaus ntuj li mas ua rau kuv meej tsom tas lub neej li xwb os. Yog tias heev npaum koj mas koj yuav tsum tau ua kiag ntxwg nyug tuaj nkaus sab saud mas kom loj tshaj nws mas ua nws me luag xwb os. Koj mas paub tsawg os, kuv tus no ces twb yog ntxwg nyug kuv thiaj nyob tau niaj hnub niam no mog. Kuv ces tsis ua kiag ntxwg nyug, thaum twg nws tsaus nti tuaj ces kuv liab ploog ces sib hlawv kiv tag kis thiab pog xwb os. Thiaj nyob tau xwb os. Yog thiab na, yog cuag li koj hais ko mas ntshe yuav tsum yog koj twb yog ntxwg nyug kiag ntawm koj mas ntshe neb sib hum li no thiab yog. Yog thaum twg nws dub nciab tuaj ces kuv liab ploog ces kaj loo kaj loo no ces nyias faib nyias ces ib chim nyias rov qab los zoo li qub no thiab tsis ua cas xwb. Yog tias kuv tseem yog tej neeg thuab pais, koj tsis heev li koj tsis ua kom nyaum li no ces ntshe nws twb tom lauj hnuv tas li phwv nyuj vais os. Yog li mas neb mas txhob ua ntau tsam lawv paub tias niag pog phwv nyuj vais thiab yawg ntxwg nyug ntag no. Txog thaum liam ces lawv tseem paub los kav liam tsuav yus Tsis tuag mas. Kuj yog thiab mas. Ces no, tuaj sab laj koj no xwb, ces kuv rov mus tsev tsam pliag nws ho ua liab ntsuab liab ntsuab tim tsev ces kuv mus tsev tso. Tab sis nws tsis tau paub as. Kuv tsis pub paub li ho. Tsis pub paub mas txog hnub ntawd mas thiaj tuaj piv tau, piam txuas tau a. Hnub ntawd ces kuv rov qab tsev na, ces koj nyob, tej hnub yog kuv ces ok no ces koj tuaj na. Koj ok no ces nyem kiag tib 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 no ces nrov nteeb tuaj rau kuv ces kuv mam tuaj. Ntawd ces tuaj tim tsev. Ces koj mam mus, mus ho tuaj thiab na. Tshaj qhov yus xav, yus nyuam qhuav xav tias ua kom Ntxwg Nyoog los nws tseem tias nws yog Ntxwg Nyoog lawm thiaj nyob hum thiab no. Poj niam ntawd tseem dhau lawm, yuav na. Ob hnub tso mam pab nws seb nws ho yuav ua li cas. Tej zaum li ib ob hnub saum no kuv tuaj coj koj nrog kuv nyob na. Kuv tiag mas. Tiag hos. Koj nyiaj, kuv muab vais ntshav ib tug nws ua tub neeg tub ntsuab tuaj ne ua cas mas? Koj txog kuv nyiaj poj phim nyuj vais ntawd xwb. Kuv niam txhawj txhawj, ntawd na kuv khov kho xwb tsis ntshai li os. Ua li mas tsuas koj khov kho. Txhawj mas, nyiaj poj phim nyuj vais no xwb, tsuas kuv hais tias tau ces tau xwb mas. Ua li mas, tsuas koj tiv thaiv ces tau. Kuv yuav ua kom tau xwb li ho. Kuv tus no na, koj paub na, kuv tus no cug nkaus Ntxwg Nyoog lawm ntag ho, cug nkaus cov huab tais ntau loj loj ntag ho. Koj mas cug nkaus cov ntxhais mos mos, huab tais mos mos ntawd xwb na. Ho cov ntawd ua ntawd txiv ntev no xwb ces cov ntawd ces yeej yaj ntshis mos nyoos lawm li xwb ho. Tsis paub kuv ua cas tau rau wb li os. Koj paub na, tej niag dab phim nyuj vais thiab tej niag dab koom kaim, koom kaim me me no xwb mas tsis txog kuv tis nrov nrawj no li os nkauj miam. Ntiv kiag nrov nrawj no xwb mas yaj ntshis xwb mas tsis txaus yus ua li os. Li ntawd mas. Mus si ib txoj kev tom nej yom.